Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sore dari saya. Jadi pertamanya saya ingin mengucapkan terima kasih pada FPPDI kerana memberi kesempatan kepada saya untuk membuat sedikit presentasi. Kerana cuma ada 15 minit, saya akan cuba selesaikan presentasi saya dalam 15 minit dan kemudian kita bisa bersoal jawab. Ya, okey. Jadi seperti mana yang dikatakan oleh Bu Dewi, topik presentasi saya mengenai uh, Global Regulatory Initiative, ya, apakah inisiatif yang telah dan akan ataupun sedang dilakukan oleh uh, negara-negara di dunia ini untuk menangani isu ataupun risiko terhadap AI, khususnya dalam konteks privacy. Next slide, please. Jadi pertama-tamanya kita cuba melihat apakah hubung kaitnya antara AI, big data dan juga risk ataupun risiko di peringkat global dalam konteks AI ini. Next slide please, Bu Anita, Bu Dewi. Ini apa yang dikatakan oleh the former President of European Commissioner. Dia mengatakan bahawa artificial intelligence is about big data, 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 and again data. Jadi ini sangat benar saya kata, saya rasa tidak ada siapa yang boleh menafikan bahawa AI itu bisa berfungsi kerana data dan sebahagian besarnya adalah personal data ataupun data pribadi. Tanpa data, tanpa big data, AI tidak bisa berfungsi ataupun tidak bisa dilakukan. Next slide please, Bu Anita, Bu Dewi. Ini apa yang dikatakan oleh Supervisory Authority di UK ataupun Information Commissioner's Office of the United Kingdom yang mengatakan bahawa big data can be seen as an asset that is difficult to exploit, ya, sukar untuk dieksploitasi untuk tujuan kebaikan. AI dilihat sebagai satu kunci untuk unlocking the value of big data, and machine learning adalah sesuatu technical mechanism yang menjadi asas kepada AI dan yang memberi fasilitasi kepada AI. Ya, saya fikir kedua-dua statement ini sangat-sangat benar. Jadi, apakah risikonya? Next slide, please. Karena sekarang ini yang menjadi perhatian masyarakat adalah mengenai advantages ataupun benefits yang dibawa oleh AI. Tidak banyak yang membincangkan soal risiko. Jadi kalau kita lihat, ya, sebelum ini, Bu Dewi, slide sebelum ini. Okey, next slide please. Daripada World Economic Forum, kita tahu bahawa World Economic Forum baru saja selesai dihadiri oleh pemimpin-pemimpin dunia, tetapi ini yang laporan ataupun report yang dikeluarkan mengenai risiko yang dihadapi oleh negara-negara di dunia dalam laporan 2025 mereka. Ada environmental risk atau risiko dari segi environment, risiko dari segi societal, kemudian yang disebut juga di sini adalah risiko dari segi teknologi dan khususnya AI yang menurut World Economic Forum memperkenalkan vulnerabilities seperti misinformation, algorithmic bias, dan cyber warfare, dan ini menjadi cabaran besar kepada pihak industri dan juga governance serta etik. Saya fikir statement ini juga sangat valid. Ya, inilah yang sedang dihadapi sekarang ini. Next slide, please. Apakah risiko dalam konteks privacy mengenai AI ataupun artificial intelligence ini, ataupun AI privacy risk ini? Satu, pengumpulan data ataupun collection of data without consent, collection of sensitive data, ya, isu yang kedua ataupun risiko yang kedua. Excessive collection, maknanya pengumpulan data yang berlebihan, ya, penggunaan data tanpa kebenaran, yang
menjadi risiko juga adalah apa yang dipanggil sebagai unchecked surveillance. Nanti kita akan bicarakan beberapa kasus ataupun cases di mana AI ini telah menjadi sangat litigious ataupun sangat serius, ya. Kemudian data exfiltration, data leakage, potential data leakage, maknanya kemungkinan berlakunya kebocoran data. Yang seterusnya adalah bias ataupun dan juga discrimination and inequality. Ya, maknanya keputusan yang berasaskan kepada AI ada tendensi untuk bias kerana dia memproses tanpa ada human interference ataupun intervention berdasarkan kepada informasi tanpa ada investigation oleh manusia. Okay, dan beberapa risiko-risiko yang lain. Jadi ini adalah risiko-risiko AI dalam konteks privacy ataupun data protection. Collection of data without consent, collection of sensitive data, excessive collection, use of data without permission, unchecked surveillance, data leakage, bias, discrimination, and inequality. Next slide, please. Kita semua baru-baru ini ataupun dunia telah dikejutkan dengan kemunculan AI daripada negara China, ya, yang dipanggil sebagai DeepSeek. Mungkin teman-teman telah mencuba DeepSeek ini dan bisa membuat perbezaan antara DeepSeek dengan ChatGPT dan juga yang lain-lain. Ya, persoalannya, adakah benar-benar timbul concern terhadap DeepSeek ini? Jadi saya tanyakan di situ, DeepSeek deep concern. Jadi pihak Korea ataupun pihak regulator di Korea menganggapkan ataupun telah menyatakan bahawa DeepSeek mengumpul data yang eksesif ataupun yang berlebihan. Jadi teman-teman bisa klik di situ dan melihat report yang dikeluarkan ataupun apakah yang disebutkan oleh regulator di Korea. Dan tadi saya mendapat latest update bahawa DeepSeek ataupun perusahaan di bawah DeepSeek ini telah merespon terhadap komen ataupun komentar ataupun concern daripada regulator di Korea, dan mereka menyatakan mereka akur dan cuba membuat perubahan-perubahan tertentu. Di Italy, di Korea Selatan, di Taiwan, di Australia, dan di US, negara-negara ini masing-masing mengambil tindakan yang pelbagai, ya, terhadap DeepSeek, dan mungkin ada banyak lagi negara-negara yang akan mengikut langkah-langkah yang diambil oleh negara-negara ini. Salah satu lagi concern ialah data ini disimpan di China. Ya, ini juga menjadi concern kepada beberapa buah negara. Dan untuk kita sendiri, kita bisa melihat ataupun mengkaji atau membuat assessment terhadap privacy policy DeepSeek ini, ya, untuk melihat sama ada dia cukup bagus ataupun not in line with the law in Indonesia ataupun in Malaysia dan negara-negara lain. Ya, so teman-teman bisa lihat privacy policy punyanya DeepSeek ini. Okay, so ini sekadar menunjukkan bahawa isu ini adalah isu yang benar, isu yang menjadi perhatian. Ya, next slide please, Bu Dewi. Kita lihat apa yang dikatakan oleh EU AI Act. Kita semua tahu bahawa benua Eropah melalui AI Act-nya dalam tahun 2024, saya fikir adalah rantau yang pertama di dunia ini yang membuat undang-undang khusus mengenai AI. Jadi dalam undang-undang EU AI Act ini, AI ini dibahagikan kepada 4 dari segi ataupun dalam konteks risikonya. Pertama adalah unacceptable risk, high risk, limited risk, minimal or no risk. Jadi kalau yang unacceptable risk itu di dalam EU AI Act ini dia dilarang sama sekali. Artinya perusahaan-perusahaan ataupun companies are not allowed to have AI system
yang memiliki risiko yang tidak boleh diterima ataupun unacceptable risk. Malah di dalam EU AI Act ini ada penalti yang bisa dikenakan terhadap perusahaan yang mengendalikan ataupun yang mengoperasi AI system yang memiliki unacceptable risk. Jadi ada 4 kategori di situ ya. Seperti mana yang saya katakan, unacceptable risk ini langsung tidak dibenarkan. Okay, next slide please. Saya katakan tadi, sekiranya risikonya adalah unacceptable di level yang pertama, persoalan dia dilarang sama sekali. Persoalannya ialah apakah definisi ataupun bagaimanakah yang dianggap sebagai risiko yang tidak bisa diterima. Ia merujuk kepada sistem AI yang bertentangan dengan values ataupun nilai ya yang dipegang oleh masyarakat Eropah ataupun di European Union region berkaitan dengan human dignity, freedom, equality, democracy, and the rule of law and fundamental rights. Jadi seperti mana yang saya katakan, AI system yang memiliki ataupun yang membawa risiko yang unacceptable tidak dibenarkan sama sekali di bawah EU AI Act, malah ada penalti yang bisa dikenakan. Ya, jadi apakah AI system ataupun AI yang tidak dibenarkan ini? Saya reproduce apa yang dinyatakan oleh EU AI Act ini. Pertama, artikel 51A, harmful manipulation and deception. Sebarang sistem AI yang menggunakan teknik melebihi ataupun melampaui person consciousness ataupun bertujuan untuk melakukan manipulasi ataupun teknik yang dianggap sebagai deceptive, itu tidak dibenarkan. Kemudian artikel 51B EU AI Act, harmful exploitation of vulnerabilities. Sebarang sistem yang mengeksploit vulnerabilities berdasarkan umur, disability ataupun specific social or economic situation juga dilarang sama sekali di bawah EU AI Act. Social scoring, all systems that evaluate or classify natural person or group of person based on social behavior. Iaitu mengkategorikan manusia ataupun masyarakat berasaskan behavior sesuatu masyarakat ataupun individu ataupun personality karakter dan kita bina social score-nya, ini tidak dibenarkan di bawah EU AI Act. Article 51D, individual criminal offence risk assessment and prediction. Maknanya menggunakan AI system kita membuat prediction tentang tendensi seseorang untuk melakukan pidana juga tidak dibenarkan di dalam ataupun di bawah EU AI Act ini. Next slide, please. Kemudian artikel 51E, untargeted scraping to develop facial recognition databases. All system, sebarang sistem yang diwujudkan yang melakukan facial recognition ataupun trying to expand facial recognition databases through untargeted scraping of facial images daripada internet ataupun CCTV tidak dibenarkan di bawah EU AI Act. Ya. Kemudian artikel 51F, emotion recognition. All systems that infer emotion at the workplace or in education institution except for medical or safety reasons tidak dibenarkan. Maknanya sebarang sistem AI ya, yang membuat inferences mengenai emosi pekerja misalnya ataupun employees ataupun karyawan ataupun di dalam institusi pendidikan tidak dibenarkan kecuali untuk medical ataupun safety reason. Okay, next slide please. Kemudian Article 51G, biometric categorization. Sebarang sistem yang mengkategorikan manusia ataupun human being
berasaskan biometric data, ya, untuk membuat inference terhadap bangsa, terhadap political opinion, terhadap keanggotaan dalam persatuan sekerja, ataupun mengetahui agama seseorang, ataupun kepercayaan filosofinya, ataupun sex life-nya, ataupun sexual orientation tidak dibenarkan di bawah EUAI Act ini. Kemudian artikel 51H, Real Time Remote Biometric Identification ataupun RBI juga tidak dibenarkan. Jadi kalau teman-teman lihat, ya, ground number 3, alasan-alasan yang ketiga, alasan 3, 5, 7 dan 8 berkait rapat dengan privacy risk ataupun data, ataupun personal data. Jadi banyak sekali, maknanya sebahagian besar ataupun majoriti AI yang dilarang, yang prohibited sama sekali di bawah EUAI Act itu adalah berkaitan dengan privacy risk ataupun sekiranya dia menimbulkan risiko dalam konteks privacy. Jadi di sini teman-teman bisa lihat bahawa privacy risk menjadi concern dalam konteks EUAI Act ini. Next slide, please. Saya sing tersasul, ya. Next slide, please. Setakat ini di Amerika, ini bukan untuk AI risk saja, ya. Secara keseluruhannya di Amerika telah ada 1,700 AI cases ataupun AI use cases yang dilaporkan oleh jabatan-jabatan yang berbeza di United States of America. Ya. Dan kita juga tahu bahawa ada beberapa kasus selain daripada Amerika dan juga di Amerika di mana ada sebahagiannya telah sampai ke pengadilan yang sedang dibicarakan dan yang sedang dalam proses untuk dibawa ke mahkamah juga ada. Mungkin teman-teman pernah terbaca mengenai Cambridge Analytica scandal yang melibatkan Facebook, ya. Facebook dan sebuah perusahaan di UK, Cambridge Analytica, di mana Facebook telah didenda sebanyak 8 bilion oleh FTC kerana menggunakan AI untuk mengkaji ataupun melakukan prediction terhadap kecenderungan masyarakat di Amerika untuk mengundi. Waktu itu adalah the first round dulu Trump, ya, dalam election yang pertama dulu itu. Kemudian kita juga telah membaca kes yang melibatkan sebuah perusahaan yang dipanggil sebagai Clearview AI, ya, di Australia mereka telah didenda, di negara-negara Eropah mereka juga telah didenda, di Amerika sendiri AI Clearview AI ini telah dikenakan penalty oleh mahkamah, ya. Cuma di UK dulu ataupun di UK pihak ICO telah mengenakan fine terhadap mereka dan mereka telah membuat rayuan ke mahkamah dan mahkamah telah menukar ataupun telah mengatakan bahawa keputusan yang sebaliknya, atau mereka berjaya mencabar penalti yang dikenakan oleh ICO, ya. Kemudian kita juga tadi telah membincangkan sedikit mengenai DeepSeek kontroversi ini dan ada beberapa kasus yang telah diputuskan di negara di Amerika dan negara-negara lain, ya. Next slide, please. Pelbagai, ya, pelbagai, tetapi privacy cases-nya ini dia. Next slide, please. Apakah regulations ataupun undang-undang berkaitan AI yang telah diubah ataupun apakah inisiatif yang telah diadakan oleh negara-negara di dunia? Bisa klik di situ. Ada beberapa inisiatif yang telah dilakukan oleh negara-negara di dunia untuk menangani isu risk ataupun AI risk ini secara general. Next slide, please. Jadi bisa klik di situ. Next slide, please.
Selain daripada itu, selain daripada undang-undang di peringkat nasional di pelbagai buah negara, supervisory authority ataupun regulator di beberapa buah negara juga telah mengeluarkan semacam panduan ataupun advisory guidelines ataupun guidance ataupun pelbagai dokumen lain yang bisa membantu perusahaan-perusahaan apabila mereka menggunakan AI system. Ya. Di Canada ada Principles for Responsible Development and Use of Generative AI. Di negara Spanyol juga ada Guidance on GDPR Compliance regarding processes integrating AI. Kemudian ada Audit Requirement for Personal Data Processing. Kemudian di di Turki juga ada Guidelines on the Protection of Personal Data in the Field of Artificial Intelligence. Teman-teman bisa lihat sendiri, sendiri apakah konten ataupun apakah yang disebut dalam dokumen ini. Kemudian di UK ada Guidance on AI and Data Protection. It was updated pada tanggal 15 Mac 2023. Ya. Kemudian Guidance on the Use of Algorithms in Automated Decision Making. Di negara China, CAC telah mengeluarkan the Provisional Administrative Measures of Generative Artificial Intelligence Services. Okay, next slide please. Kemudian di Korea juga ada guideline on processing publicly available data for AI development and services. Di Japan juga ada administrative guidance regarding the protection of personal personal information by generative AI, specifically for generative AI. Ya. Di negara tetangga kita, nampaknya PDPC Singapura lebih proaktif, ya, jika dibandingkan dengan Malaysia, malah mungkin di Indonesia, ya, kalau tidak keterlaluan. Kerana saya cuba mencari adakah regulator di sebelah dunia di rantau kita ini telah mengeluarkan any guidelines, dan daripada search yang saya buat ataupun kajian ringkas yang saya buat, cuma PDPC Singapore yang telah mengeluarkan advisory guidelines on use of personal data in AI recommendation and decision system. Selain daripada Singapura, Hong Kong telah mengeluarkan 2 documents. Satu, Guidance on Ethical Development and Use of Artificial Intelligence. Yang kedua, Artificial Intelligence Model Personal Data Protection Framework ataupun yang dipanggil sebagai Model Framework. Next slide, please. Jadi kita lihat regulators ataupun supervisory authorities telah mengeluarkan beberapa guideline. Ya. How data protection law mitigate privacy risk. Jadi kita telah punya undang-undang perlindungan data pribadi, ya, secara generalnya bagaimana undang-undang PDP sama ada di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Korea, di Jepang dan negara-negara lain cuba menangani isu risiko dalam konteks privacy. Pertama, data protection law adalah berasaskan kepada konsep technology neutrality. Ya, maknanya undang-undang ini harus terpakai kepada semua keadaan regardless of technology termasuk AI. So, sekiranya kita memproses data menggunakan AI, undang-undang ini terpakai dan prinsip-prinsipnya harus diikuti. Kemudian dalam semua undang-undang PDP, kita ada data protection principle. Dan prinsip ini terpakai, di mana saya katakan tadi, dalam pemrosesan data menggunakan AI. Kita juga diberi hak oleh undang-undang PDP, dan di kebanyakan negara ada hak yang agak istimewa, yang spesifik untuk mungkin menangani, bukan mungkin, memang benar untuk menangani isu AI ini tadi, yang saya katakan bias dalam membuat keputusan ini. So ini apa yang kita panggil sebagai ADM, Automated Decision Making, ataupun kadang-kadang disebut sebagai Automated Decision Taking. Kemudian
dalam undang-undang PDP juga ada satu tool ataupun apa yang dipanggil sebagai accountability ataupun responsibility tool yang dipanggil sebagai Data Protection Impact Assessment ataupun DPRA. Di bawah undang-undang PDP Indonesia, kedua-dua tools ini, iaitu ADM ini, DPRA ini, ada disebut secara spesifik. Okay, next slide please. Mengenai ADM ataupun Automated Decision Making ini, ada suatu keputusan ataupun satu keputusan yang sangat menarik, yang mempunyai impact yang sangat luas, bukan sahaja dalam bidang perbankan atau finance, tetapi dalam bidang-bidang lain yang berkaitan apabila kita menggunakan ADM dalam membuat ADM ataupun AI dalam membuat keputusan. Jadi saya encourage teman-teman bisa klik di sini dan lihat bagaimana mereka mentafsirkan ADM provision di dalam EU GDPR, dan ini merujuk kepada kes yang dibawa ke European Court of Justice daripada Germany. Okay? Dan persoalan yang mungkin akan timbul ialah bagaimana nanti pihak pengadilan ataupun mahkamah di Indonesia mentafsirkan ADM, peruntukan ADM yang ada di dalam PDP Indonesia. Jadi next slide adalah terima kasih.